Ay, mugaga. Bantu baba mageki. Aye. Na gonta chero mogondo. Karibu bekaratiga. Inji kerombe. Amangana nyasaye buringo batebye kene kenya saye kababe kimuni kingakurdo jo. Ya tebe. Yani egotieye. Egotieye tari yumuga kuri batebe yo komero kuchika ikakuchere makono yake jina. Egotieye tari ero nyasaye bori. Ndole bintu moko kwana kata mosi. Egotieye nero. Mongo mo. Na ikabaka chindende kya ijiga. Ate egotieye gatina. Chindende kya iji. Kuna pima bantu. Wapima yo katamanera kuri kamba ngiria mabusa Mombasa. Bantu bonde gosena kibokari. Ay. Tata ke ya maizo. Kwana chwa ke ya maizo. Maisoko korte kupanga neji kangu umuchi karmano. Na kiono lele tenda yoka. Ke mioro nega ko kya bagato. Gotiene ne to atende kama wako. Neri ta. Truchi chinda ne kya eji. Bone gotiene. Onero muri mu yo. Ah, corre kwa muira wako. Bone buna go tongo gwatindo. Kyo komenge gotio mo wako ndra. Kirima buna ko leta maisoko kupanga nenda kirere freste ka we ukoira bana bachikori. Tora. Akora ta maisoko kupanga nenda kirere freste ka we ukoira bana bachikori. Bantu chianga chiaba gotere mu matiro no kugora moko rabantu babenyari mwachaka goteba nganga baba tindu koire chigoti. Muntu chianga chierete kabisa kabisa abono na baba bale igamba tagikorra muntu okogendera. Ekenda amwenda mgoji kokora kangombe ngaka ngomba kankali kaibu uze ngombe yenyale baliana ni chibesi ya matanga chirongoli na chia chitakagura. Umuntu uji kokora kintu gite mara mangana abantu babimbete ebitina byoka bande barerero banolete chinda chioke singejo bakore chinda buna chimbojo chichinsa. Radiga. Ayeke. Ndio gikilira tatu musa. Ngakongoro bota gotiga bantu mbanyi kwere tipia se itata. Okay. Nkobeka kahanga ka batenga ngosenga ne yanyale boli otindegetu. Noro Jesuti ana na pimengi igo ali sina kabeire kasiri ana. Okay. Nkanyole bibesa nkagure goti mabu nende bia. Utatika no manyeta raba swali mbate betenga lisemo aro lipo kama lipo linakuja. Abuna basweli nande nkwale. Igo bononye bate biringe goti ne yanya gosira igo na bikali. Orole tongeji. Nanda leke ne kwasa yako goterete banere yo tagetenko. Na, tigango tebi ko mosaja. Bantu baka mochi kwebanga ngotarande naye. Utara. Aye. Eti sikore kanija. Ne ko bako na kwana so tiene ri wapi. Ya ke tari yo bako. Bono ko. Ya Yesu tiene yo mga ko tu apima ne ro so apima ne na chenga pi. Kondwani mwacha. Tori ko kondwani. Na tuwa kwana bobe. Ota enke oke. Na tuwa kwana kama baba la bako tene na bakwa na ke oke bori ke mango. Tene nangole makuni hili. Hili. Emamba. Ya. Iko chazete mawo. Emamba iko bika chianga chiama. Aye no chengo tebi. Okole mabune mambi iko bika chianga chiama remo. Estikati kiri. Bona noje musaje tikango tebi. Abu asema remo no go asema. Yani. Ande ochionga ini. Yani tisikole debyo. Koraiga. Aye data koraiga. Ocho akinsabu ninje nako tebi na kuragere iri. Ebitoke ibi bali etoboro na chiete ko simeka bono moro chengo chako. Bitoke kiebi. Okoba kwangeta gatoke nkali mwana alio karra. Kole masei ne mo mambi ko. Ne chia bantu ne chianga chingo tu.